Íbúi í Garðastræti í Reykjavík fer fram á tafarlausa stöðvun á breytingum á húsi í götunni en hann telur að kynningu á þeim hafi verið ábótavant. Íbúi við Garðastræti hefur kært veitingu byggingarleyfis í götunni og krefst þess að framkvæmdir verði stöðvaðar. Tilkynningum breytt deiliskipulag birtist á vef borgarinnar á Þorláksmessu, engar athugasemdir bárust. Framkvæmdir hér í Garðastræti 21 hófust í gær en húsið hefur staðið autt í 2 ár og það stendur til að bæta einni hæð við þannig að eftir breytinguna verði þetta 3 hæðir plus ris eða 6 íbúðir sem á að selja. Og við hliðin á því, hérna á Garðastræti 23, þar stendur hinn sögufrægi Vaktarabær sem var byggður 1848 og friðaður fyrir rúmum áratug. Ekki eru allir íbúar hverfisins sáttir. Einn þeirra, Páll Rafnar Þorsteinsson, fer fram á stöðvun framkvæmda tafarlaust og kærði í dag veitingu byggingarleyfis til G21 sem að mestu í eigu festi sem sér framkvæmdirnar. Hann segir framkvæmdirnar rýra virði fasteignar sinnar sem beint á móti Garðastræti 21. Grenndarkynning hafi ekki farið fram og engin íbúi í nágrenninu hafi fengið bréf að framkvæmdir stæðu fyrir dyrum. 23. desember síðastliðin á Þorláksmessu birtist tilkynning á vef Reykjavíkurborgar tillöguna. Heimir Sigurðsson, framkvæmdastjóri festi, segir að G21 hafi aflað allra tilskilinna leyfa frá borginni og engar athugasemdir hafi borist vegna framkvæmdanna.